Hei, tau sei hei, aniu guay marketing ta the. Yam tuang birthday sei hei sw de. Birthday pu ta gari ti thau tina nung nungai mai kan di the twmei mi lungning khou la tawmei nai e. Ei, kaning ni sei gari thau ta thay mak ge sei hei. Gari thau ti ra birthday pu ta gari ti thau nai nu dong tina ni. Ai nungai ma, yam yam nungai ma slow ri ma tu. Kum cha. Dau. Gari gay ma ni kum ti thau ma sei. Sei hei nu shopping ta loi the, mana tau hei. Ilau. Ilau nai the. Hei salad kang ni. Tang the hei hei. Tu apple the, sai su the. Padikom the. Ai, chit, chit, chit. Ei, nanu kumna ruchi ko. Na la bam the. Ei, ai, kum pack li sin za ku ni na la bam the ni ye. Kha, ani, ani kam, kan sin the na the. Tang the hei kha the. Hei the na thapi the. Tang hei khoi kok zan ni nai bam dia sei. Mat thian kai ni chum e tang hei tang ngam guay. Tu ni thau ngam guay. Rui na na puni na, tang guay na. Guay ni ma sei birthday. Yam tang hei. Apple ra guang the sei yam gay na, lam sw ni thau khou ni. Na katmei na karam bammei, tha bammei exam guay ni. Na, sei yam na. Office dai mei, mei dai mei sw pan mei sw pan tho. Kan center, hei, geng geng na, hei, fish center. Kuay ding e. Chicken center ta phuna ta bam tuang e. Koi nai the, di gut pun the, kuti nai da. Phone nung de. Broiler, duck, broiler available. Lani mei guay khou contact sw na the. GPay is available. Lam the, chicken. Koi la lou ni mei nai. Bai ki ju order sw ni a. Kanai na de. Nai da. Ai ku di ding hei ni. Rui kha. Khazan. Tum ku di ding ne sai ku ding ho. Ni. Tum ni kalai ngai ni si. One ho, one ho. Ai, sam ni ha. Sam do. Hei, kasiam. Ba kai ti hu. Hawai ding chau so. Kap ni hu le, tu na. Kap ho, kap, kap ni hu. One ho, kap ni. Hei, kap ni hu le. Hei. Hei, hei, mathian guay hei. Guay pat the. Dau guay na si. Sai tuang party. Ni, ni, salad siam. Chicken, pork, sina maru marang, sina nga, khamen, sina nga, pawa, sina alu semba, sisi nungai khardi nungai katow re. Kamai, kamai, kamai tow re ni, si, si. As, ai, houzik che nga se. Ka hei marinate sw tra ta, kaning nung si marinate sw tra. Hau, hau, ni. Marinate haibadu kariro? Marinate sam da ni, tai sai sw tau ni, kazan kalum ko, kuna ni, bin gai mai kha. Hau tradi ching cha gun ko. Ti kan ri. Kare. Fajana tawro. Loibada ngairage. Bua. Naga style ni. Sa tau the, ti de sa. Ni de. Sa tau the, ti tau ni nai ye. Kha gan tu nung tau. Ei, gok department the. Ai, ai nga. Ai kha department. Kam te, kam te, kam te. Tui ding du. Kam tui ding. Ai. Tui ding ni. This is what curry? Fish. Fish. With this spoon or? Yeah, anyone. Let me see. Raw. Raw. Raw head, raw fish. Not bad. What about this? This is only. This is what? Tikli. Tikli. Tikli, tikli. Pig curry. Ah, pig curry only. Okay, this is pig curry. This is what? Cucumber. Thabi. This is what? String beans. Champai. What is this? Ligong. And what is this? Hello. Okay. Who is this boy? And it's me. Mister Cooker, man. One cooker. This one cooker. Yeah, and this boy also one cooker only. Also one cooker. Let's go and look my curry again. Come on. Yeah. Come on. This is cooking. It's for tauba. This one for tauba, tauba. For frying. And then Mister is here. Wow. Hey. God. God. This is chicken. Chicken, male. It's maybe a chicken. Hey, oh, hi. Kan hei special tang na ni. Kha tau na. Oi, tau ni the. Guak zan ngan the. Kha gan the. Guay gan the. Ni. Thai ra lung na mei ni khou kan the tau hei. Khou ni the. Khou du kai ho. Tam du kai ho. Ha? Kai ho. Kai ra, kai ra, kai ra. Ni ani kai ra. Ni kai ho. Kai ni. Thong tu bam guay ni. Tu bam guay tho. Kau ni ho. Kau ti bo. Kau ni tu wa ni. Kam. Nap kuak te, nap kuak the, some food. Kam tam. Kam tau lu mai. Guak zan. Rui zan. Kha zan. Kha tau lu do. Birthday boy. Yam tu ku ding de. Exam guay successful sw si tho. Kai master kalum na. Nam ko tu diu. Kai hu diu. Wai tu du. Birthday party ni susu ni sma gun the. Guak zan hei. Yam, hei guak zan suang the. Hei, hei, hei. Hei, hei guak zan the. Hei suang kaipou hei, yam suang the. Andi, hei, rui zan hei. Kaninglung suang the, kaninglung rui zan hei the. Kha zan na. Camera sina pui hei. Rui zan hei. Rui zan ho, sini rui zan hei. Kai tu, kathai la sai, kalum la, wan tu ai buni hei. Ai tu de. Wan hei yam. Lam na katang hei, wan ma. Le si wu kani wu kwa. Ma kwa. Yam de kwa. Na kani wan na. Ka phat tu le ne. Lam de wan ma. Nang la khan sa lo ding o. Sir. Oi, hai.